Tini ni bo panda ni nang houhgra rao. Brao no uchih ha kabo no yaphaih phi ou, je thing tong pho no, bai stage saka phai ye, mai ya. Khe berai tongnai rao no ang kabo. Nrao chair wo achouh phai khe bari khe hamnai. Mani chair wo phai ye achouh ma bang. Student organization ni wngwi Bru Srwngnai Motha, aboni 25 years complete wngmani Silver Jubilee, aboni celebration ni o panda. Chwng khnakha state level, different district, different subdivision, hai khe ba different village. Oroni o phailai chwng gather wnglaikha. Chini Silver Jubilee aboni celebration ni occasion no twiwi. Tei puila o ang belai khe hambai mai yapharo. Especially founder chini borom gwnang Ata Tirthoram Reang, tei bo haino tabuk presently Assistant Professor bo khlai tongo. Boni twi dulmung bai 2001 ni simi start khlaiwi 2025 o jora o phai sokpai kha. Aboni bagwi especially bono belai kheno ang hambai yapharo, bini contribution, bini leadership, tei bini visionary uansukmung bai tini bo Bru Srwngnai Motha ni 25 years complete wngwi Silver Jubilee ni celebration ni oboni panda chwng state level wngwi chwng khlailai mankha. Tei hambai yapharo chini borom gwnang chini President, tini ni panda ni sabhapati, Khanangha Reang, Central Committee, Bru Srwngnai Motha, Tripura ni wngwi. Tei aro tini ni panda o phai sokpainai jora kisa ni bisingo bo lama o hwnwi chwng khnao. Chini oboni panda ni chini Silver Jubilee ni celebration ni Honorable Inaugurator, hai khe ba chini 186 number chini bubagra Maharaja Pradyut Kishore Manikya, bo short time ni bisingo no bo oro phai sokpainai, bono bo belai kheno hambai yapharo oro panda ni wngwi. Tei chini stage o achukjak Honorable chini local MLA ani ata Pramod Reang, tei chini borom gwnang chini SDM saheb, Ambassa subdivision ni borom gwnang jwk Rinku Reang, tei Honorable chini SDPO saheb, Korbuk subdivision, Gomonjoy Reang, tei borom gwnang chini respected Robindro Reang, retired IAS officer tei presently Vice President BSCO, tei borom gwnang retired chini Jaina Victor Reang, District Education Officer retired, tei phai sokpaijak chini borom gwnang jwk, ani sle swkango bini important bini speech hai khe ba nangkukmani kok chwng khnakha. Borom gwnang chini Assistant Professor, College of Teacher Education, Srimoti Himaboti Reang, tei phai sokpaijak chini Honorable Panchayat Samiti Chairman Krishnaboti Reang, tei phai sokpaijak dais achukjak chini respected joto dignitaries, tei phai different professional course khlai tongnai rok joto chini brother and sister, tei oro phai sokpaijak chini kwbangma society ni ongwi chwngno back support rwui chini Bru community no socially, educationally ba different way tei chwngno back support khlaiwi chwngno chubawi tongnai rok borokno bo haino ang oro program ni ongwi tinini Silver Jubilee celebration ni ongwi ang jotono no kha kaham tei khulumma yapharo. Ang aswk kok kolok saglak, jehetu chini cultural program teibo kwbangma podre por chini program rok tongo tei chini speaker rok tongo, tei nangkukmani kok chwng borokni bising teibo khna lainai. Tei ani kubun program tongmani bagwi ang chini nograi rokni swkango no ang jora mana kha, aboni bagwi ang nakar sano. Tini bo chini Silver Jubilee ni oboni celebration o chwng chini students rokni ongwi ba upcoming new generation chini society rokni kaisa future norokni saka o no chini society depend khlai tongo. Taisingo chini SDM ama, sorry, assistant professor bo sanani bagwi chai tongkha. Belai good message je upcoming new generation rok chini society ni bagwi buma hai rules twiwi chwng samung tangnani nang. Abono twi bo norokni bwskango share khlai kha. So aboni bagwi ang bo haino norokni thani o aswk kok kolok saglak. Jehetu student ni organization ni chini celebration ni program. Ang kha khlaio, chini Tripura o 19 tribe community ni bisingo one of the best community, one of the best society ni bisingo student organization wngkha abo chini Bru Swrwngnai Motha hwnwi ang kha khlaio. Tamni bagwi wngkha khe, chini traditional cultural program ni khetre o chwng jodi nahor kang kang khe, abo belai tough, other community no jodi, other community rokni cultural program no jodi compare khlai kang kang khe. Even Rashtrapati ni thani o porjonto award manjak. Even sudu Tripura o simi ya, sudu country o simi ya, world o porjonto borok rok tini Hojagri ni traditional cultural program kang khe belai great salute ma khlaio. Even chini governor program rogo bo haino chwng different time o chini governor dinner host khlaio ba podre pod program host khlaimani jora o bo haino governor porjonto belai appreciate ma khlaio other community rokni cultural program no jodi compare khlai kang kang khe. So abono teibo popular ni slai teibo popular. Popular ni slai teibo popular khlai tlangnani bagwi aboni responsibility wngkha tabuk chini upcoming new generation phainai rokni bisingo. Chwng kwbangma jagao Hojagri festival wngthung, Songrama mela wngthung, ba different program o chwng thang kang kang khe tabuk new upcoming generation rok je tabuk Hojagri dance no aswk khe modify khlaiwi lai thangjakni slai tabuk teibo unique, lai thangjakni slai tabuk teibo standard, obo hai khlaiwi day by day, year by year, abono modify khlai teibo unique khlai tlangwi tongnani, abo norokni bisingo tabuk obo hai aswk khe talent, chini bisingo aswk khe talented wngkha. So aboni bagwi ang abono norokno tma hin kung chungrwi kok samani kok ya. Other community bai compare khlai kang kang khe chini Bru community rokni Hojagri traditional dance abo jotoni slai unique. Aboni bagwi ang other community rokno bo insult khlaio hai ya. Jotoni slai tough, joto ni slái unique tei joto ni slái talent, abo chini Bru community rok ni Hojagri dance. So abono upcoming generation porjonto chwng tlangnani bagwi, future porjonto tlangnani bagwi aboni responsibility wngkha tabuk chini present jara students tongnai rok, norok ni upor no chini future, norok ni upor no chini dopha ni, tamo hin future, society ni future. So aboni bagwi ang norok no belai khe appreciate ma khlaio, student jara BSM jara student organization samung tangnai rok chini secretary ni bisingtwi report khnakha. Lai thangjak 25 years o chwng tamo tamo activities khlaikha. So bini report ni bisingtwi ang tei explanation khlainani thanglak. Bini report ni bisingtwi chwng omono result mankha, chini students organization rok bo haino chwng achugwi tongya, chini je motto tongmani, chini je responsibility tongmani, chini je vision tongmani, abono bo haino norok regional committee wise ba unit committee wise ba district committee wise ba subdivision committee wise norok bo haino aswk khe nijini important time study khlainani jora o phano norok abono consideration khlaiwi society ni bagwi norok samung tangwi tongmani bagwi belai kheno ang norokno appreciate ma khlaio. Tini o chini Tripura government bo haino jotoni slái priority riwi samung tangwi tongmani wngkha tabuk education department. Education department abo every society ni thani o percentage bodoi onek kom wngkha. Abo simi ya, every district o no tabuk professional course khlainani bagwi kwbangma private university khuloknani bagwi government borokno onumodon rikha, government borokno permission rikha. Tabuk chini South district o bo haino kaisa university tongo, private university. Abo wngkha International Buddhist University. O International Buddhist University o sabo sabo student tong hwnwi chwng nai naimani, maximum no chini North East ni student rok, ba chini Tripura ni baire ni bo tongo, Meghalaya ni bo tongo, Assam ni bo tongo, Mizoram ni bo tongo, Manipur ni bo tongo. Kuno dino chwng chini South district o obo hai North East ni student rok oro Tripura o phaiwi, South district o phaiwi porinani bagwi, study khainani bagwi obo hai kuno opportunity chwng lai thangjani jora o nukya. Tabuk chini South district o Mono Bongkol o International Buddhist University khulogwi aro different course khainani bagwi, different professional course khainani bagwi aro kaisa opportunity khlaijak kha. Aro simi ya, Udaipur o bo tabuk Matarbari o kaisa university, abo haino process khlaijagwi tongkha, already inauguration complete. Abo simi ya, chini tribal students rok ni bagwi 2018 ni swkango chini Tripura o whole state o Eklavya school ni number only four. Matro charta tongmani. Tabuk recently chwng tabuk jora o chwng Government of India Tribal Welfare Department hoite chwng sanction mankha Tripura o prai 21 ta Eklavya school abo khlaijak sinai, already soita start khlaikha, agini charta wngkha khe total 10 ta. Tei baki bahaino initiative najagwi tongo, total 21 ta Eklavya school tabuk chini state o tongo. A Eklavya school o sabo opportunity manai, aro kono thuruksa bo manya, wansa bo manya, sabo manai. Chini jara Tiprasa tongnai rok, tribal student tongnai rok, jara BPL family category ni, ba others jara nini, tma hin family income belai less, jara chukya bwsa bwtwi rokno pore rwnani. Obo hai category ni family ni borok rok ni student rokno, borokno educated khlainani bagwi obo hai chini government ni initiative najak kha. Tei kaisa wngkha khe TRP and PTG department ni bisingtwi. TRP and PTG department chwng prai 40 years Tripura o chwng TRP and PTG department chini Tripura ni Bru community ni wngwi samung tangwi phaikha, ba tangwi tongo, ba agami dino bo scope mankha hwnkhe o department chini Bru community rok ni wngwi no samung tangnai. 40 bosor ni jora o chwng obo hai kuno scheme chwng manya kho, je tabuk PM JANMAN scheme launch khaimani pore whole state o prai 32 number only Bru community rok ni bagwi both girls and boys ni bagwi 32 number hostel chwng sanction mankha. Every hostel no 50 number seated, both boys and girls. Borok ni bagwi 32 ta hostel sara Tripura o sudu Bru community rok ni chwrai rok porasuna khlainani bagwi obo haino initiative najakha, tabuk abo already construction motamuti painani bwkhago thangwi tongo, abo samung tangjagwi tongo. So aboni bagwi government, education department ba education o twiwi belai too much serious, karon tabuk ni jug wngkha competition ni jug. Tabuk ni period wngkha competition ni period. Tabuk ni jug wngkha without education chwng kuno dino chini society no chwng kuchugo tlangwi maya. Chini society no chwng development khlai maya. Chini society priority chini education no. Aboni bagwi founder chini borom gwnang Tirthoram Reang. Bini contribution bai tini 25 years complete wngkha. Tini bini position bo jaga o assistant professor. Aboni bagwi bo jemon founder chini BS Bru Srwngnai Mothani founder, bo jodi bini whole life o bo jodi hard work khlai bini society ni bagwi bo dedication khlai samung tangkha, bini life ni career ni bagwi bo tini omo hai position o tlangwi mano hwnkha hwnkhe, chwng jara Bru community rok ni bisingo jara others students tongnai rok, chwng tamni maya tongnai ba? Abo chini bisingo bo haino one of the, tmai hin kaisa great example hwnwi ang uansugo chini brother Tirthoram Reang, chwng bono no follow khainai. Agami 25 bosor ni pore hwnkha hwnkhe chwng joto Bru Srwngnai Mothani, ang omo hai, Bru Srwngnai Mothani ang samung tangwi tabuk omo hai ang samung khlai tongo hwnwi chwng chini 100 years complete wngmani pore ba 75 years chini tei bisa celebration phainai, Jubilee celebration phainai. Aphuru chwng oro moncho o chwng phaiwi bachawi chwng message rwi manai jat chini upcoming new generation rok. Borokno chwng message rwi manai jat obo hai chwng chini bisingo chwng kaisa smai tangwi ma thanglainai, challenge nawi ma thanglainai, competition o chwng thangwi chwng bachanani bagwi chwng obono no bwskango rakhogwi ma thanglainai hinwi ang uansugo. So aboni bagwi ang tei aswk kok kolok saglak, sajaknai chini kwbangma no tongo, department ni development ba department ni kwbangma samung tangwi tongmani achievement, abono kwbangma sanani thang ang khe belai time short. So aboni bagwi ang tei aswk kok kolok saglak, tei kaisa wngkha khe chini special babe TRP and PTG department ni state level committee ni ongwi chwng Government of India Tribal Welfare Department ni thani o chwng special chini proposal submit khlaijak tongo. Chini national capital o chini Bru community rok ni bagwi kaisa students rok ni benefit ni sathe ba students rok ni help manani bagwi ba student rok ni benefit wngnani bagwi national capital o chwng kaisa hostel kholoknani bagwi, chwngno land donate khlainani bagwi, chwngno fund allocate khlainani bagwi abo special babe chini Government of India ni thani o chini proposal submit khlaijak tongo. Chwng abo positively babe chwngno response khlaikha, abo on process o tongo. Asa khlaio chini PM Janman ni scheme abo tenure paikha hwnkha hwnkhe no chwng chini a project submit khlaimani abo chwng manwi thangnai hinwi ang uansugo. So teibo kwbangma chini samung tangwi tongo. So aboni bagwi TRP and PTG department chini Bru Srwngnai Motha rok ni society ni different kind of activities khlai tongmani no belai kheno appreciate khlaio. Tei department ni hoite bo chwng financially hoite chwng norok no chubanani bagwi chwng chini department ni hoite je tini ni program khlaimani aboni proposal bo khlaijak. Others society ni bagwi je social work khlai tongmani activities, anti drugs activities, aboni tmai hin awareness program khlai tongmani no aro jaga bo chwng chubanani bagwi chini already chwng next chini budget session phaikha hwnkha hwnkhe chwng student organization ni bagwi special babe budget provision o TRP and PTG department ni wngwi taklai o chwng narwknai. Tei kaisa hwnkha hwnkhe chwng chini TRP and PTG department ni wngwi fair khlainani bagwi ba mela khlai thani bo cultural program ni bisingtwi chini mung no teibo kuchugo tisanani bagwi chwng taklai ni present budget session o chwng already 12 lakh chwng government ni thani o budget narwkjak, abo bo haino chwng manjak, o budget abo TRP and PTG department ni itihas o chwng omoswk kwbang budget kuno dino state ni budget o chwng manya kho, taklai no chwng mano, agami dino bo teibo chini budget increase khlai thani o TRP and PTG department bising tei chwng narwknai. Aboni bagwi tei kaisa most important, abo chini assistant professor saheb ani se swkango bini speech o bo narwkkha. Abo chwng budget o narwknai provision o, jate next chini next financial year o chwng samung tangnani bagwi chini subida wngnani bagwi je drugs ni anti drugs awareness program khlai thani o special budget narwknani. Karon abo chini society ni bisingo aswk khe kirima swngcha khlaiwi every